Drodzy bracia i siostry, pozdrawiam Was bardzo serdecznie z Togo, mojej ojczyzny. W Ewangelii, którą Kościół nam daje na tą pierwszą niedzielę Wielkiego Postu, Pan Jezus nas wzywa do nawrócenia. Czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelii. Kochani, okres Wielkiego Postu to dobry czas. To czas łaski, w którym Bóg nas zaprasza do siebie i do drugiego człowieka. Powinniśmy podziękować Panu Jezusowi za to, że przyjął nasze człowieczeństwo, cierpiał, umarł z miłości do nas i zmartwychwstał. Ty i ja jesteśmy chrześcijanami, jesteśmy misjonarzami, wierzymy w Boga, ale i tak potrzebujemy nawrócenia, żeby nasza wiara była prawdziwsza, była mocniejsza. Żebyśmy żyli tak, jak Pan Jezus dał nam tego przykład. Poszukajmy w naszym życiu, co nas blokuje, żeby kochać tak, jak Bóg nas miłuje. Może powinniśmy zwrócić uwagę na potrzeby ludzi wokół nas. Kochani, niech nasze serca nie będą zamknięte. Życzę Wam dobrej medytacji i dobrego okresu Wielkiego Postu. Niech radość Pana Jezusa będzie naszą siłą i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!